Topan damna hong pia kik ahi banin ah tuni-in ah hun pha mate lungdam ko thei dingin ah Topan hun manpha hong pia ahih manin ah Topa tungah lungdam ko ing. December 20 ni a kipan lupna tung ka ngak dipdep pen zani zanhal cianga thokhia zo pian pan maw. In ah phone khawng zong en zuzu deuh pan ci ni. In tuni cianga Topan biakinn hong puak zo ci ni maw. In lamen vet lopi a lupna tung a kingak hi in ah Christmas bang pen lupna tungah bungbu seusau a kidawn hi in ah. I ngaihsut tampi tak hong omsak e. In tua ciang Pasian hoihna zong tampi tak mu ci ni maw. Banga mu ka hiam cih leh, hih neu lai-a lasak, Sunday school lasak bale, nu in Jesu nong it hi cihte khawng e, manpha mahmah na hi cihte khawng, cihte khawng ka lungsim sungah hong om e. Hi in ah i nuih theih ziau na mah, i nuih i maitai theihna nangawn zong pen a manpha mahmah, Pasian mai-ah i hamphat mahmah hi lam khawng tel thakthak pan e maw. Amen. Topa hoihna tampi tak tel in ah bang hia, ka lupcip lai bangah ka lungsimah hong suak lai bang bang hiam cih leh, kei pen ka natna hong gen vet ning mate, ka nat dan gen ning in ah. In 20 ni nasepna pan a zingsang kia lam ne khit tak ciangah nasep ka lut sawm leh ka lung hong ngam, ka sung hong dim, ka luak hong suak in ah, ka tang thei vet lo maw. Tang thei vet lo in tua ciangah makaite gen in ah tawmvei tawl ngai in ah siavuanten, a sungah nasepna siavuanten hong en in, ngen zong hi tuan kei, ka ci nuam kei ka cih leh zatui thawl sung khat ah tua amau i zat mahmah mate, orange vuite thawl sung guak in ah tuang dawnsak ziau e. Hih bang mawkmawk kei ven taw ci-in amau lungkimna ci-in dawn. Nailang khawng khit ciangah hong pai leuleu in ah nailang val kitu thei lo ci maw. Om ang kei nailang val tu thei lo kei, ka ngap nai lo pi, ka sung dim ka lungam hi ven ci. Ta kingah lo hi ci pung mawk hi a, vai ciang e tua dan hi leh ci. Nasep la ngap nawn lo in ah Sia Khai Boih hopih maw. Sia Khai Boih zong amah zong khuh kawm thalthal sa maw, tua tawh hong pai phei in ah hong dawn. Hong dawn in ah ciah. Tua ni a zing ciang bel a ngap pah ding kisa lel ka hih ciangah a zing ciang zato zong pai lo maw, zatui zong ne lo hi mai. Ibuprofen tang nih khawng ne nge tua. Tua ciangah ni thum ni tak ciangah nuam lo pianpian tek ahih ciangah ci ni maw, ka lu pen hong na tektek pian ahih ciangah i emergency, ya, urgent care a pai sawm in ah, ya, Kimkim tawh ka pai vua leh urgent care nangawn zong appointment la kul ta ci ni guai. In appointment la kul in ah ngah lo in. Tua ciangah hong suk tektek pian ahih ciangah ka lu, tua a natna pen kia pen a lamdang dan ci ni maw. Hih pana, hih kikal teng e, hih kikal teng a guh pen khawn cih tak a hong khawng e, a kitam ding bang ke. Ahi lam pa lo, ahi lam a vok koimah pa lo, hih a mai teng bek e. Ka laisa hi thei vet lo. Zan a lum. Lup ding bang ciang pen i tal hi ci kei leng kimu thei lo i cia bang ngak kul i cia bungbu seusau in ah mawi a tung ai dan a. In tua ciangah tawmvei khawl, minute 5 khawng khawl, tua khit ciang nuam tawm ei ci ciang tawmcik kihei in ah lum dektak a om ci dan. Ciang minute 5 khit ciang tawmcik kihei deuh in ah lum dektak ciangah damtak a kihei in ah thal lup zo ci dan e. Hin thal lup nang pen nailang bang hun a kila hi e guai. A baih loh dan maw. A kitam dekdek tawh kibang ei ve, en leng kitam le kilawm, khang zizia le kilawm maw. Khang zizia le kilawm. Hin tua dan a om in ah, dena zom to ning ei. Ciangah siapan zatui hoih theithei ciangah ci. Amah zong siavuan hei lo, amah tampi tak tui ciang na nei hei ciangah. Siapa hopih, siapan e lawm na lekhana dan pen piang kei vaw, nat gualte hi kei ven taw, emergency na tai mai ding nia le ci. E ci. Tua ciangah lungkhat hong nuam lo pian pan e. Tua kei le lutang na khawng sa lel in ah zatui tang khat tang nih na leng dam ding kisa maw. Hi in ah tua ciangah ya Sia Cincin hopih. Amah zong hun na ngah bilbila i ciangah nai 3 ah hong pai. Ya emergency tai. Ka tai vua leh kei tua lai khawng bel a tang zo nawn lo, a kun cip, hi ci cip mawtaw tungah. Ka hi tawh kineng le nuam a, hi dan a, neng le nuam. A hiang gak leng kingah lo, hi sa, i khut tawh ban neng teta leng nuam. Mawtaw mai-ah hi ci nen teta lam pa pai sak hi in ah. A phual tun tak ciangah, Siavuante zong ngen pah bilbel suak ve. Lawmpan bel, hihte pawl bel nai khat bang kikai thei om tak ci ci ei cianga, oi le dah siang e le ci, a thuak ta le thuak mahmah ta ei ciang. Hi. Tua ciang siavuante hong pai inah, khan khat hong pia ziau inah, tua tengah glucose hong khai maw. Glucose hong khai inah, natna teng khawng dongdong glucose khai inah thawl nam li nam nga khawng hel, nam li khawng hel le. Hel inah, tua cianga hong dongdong, hong dongdong ci mai ni maw, na bang na tua ci hiam, na tua ci hiam ci inah, tua cianga, na lu a nat ciang bang le khana teng om hiam ci inah. Ka lu a nat ciang pen ka sung nuam lo lianlian e, lamdang dan maw. Hih tua pen tut nei e. Hong khawn lian, hih hong nat ding ciang koi bang a le khana hong pua hiam cih leh, ka khulnel hong suak e. Ka khulnel hong suak inah, hih teng suak inah, tua cianga ka khulnel teng nul, ka nul tak ciang ka lu dam taka hong kipan inah, hong khawng geihgeih. Oh, ka khulnel hong suak lian leh ci, lupna tung pai phei kidenna lian. Tua ciang khawng geihgeih inah, tua hong khawn a kipan lian leh ka sung kilok lian se. Ci dan e. Zunbuk pai lo phamawh ci dan khat a om se. Tua pen ahi la na, cia la i sung khawng la nim sung la, ai bai a, sung khawng kilok ai cianga, a veka thuah ngeingai e. Hin. Pasian nuna tawh hih i nat gual mate i bukkhu le gawlnat in hong kop lo bilbel ci ni maw. Bukkhu hong thuah le bang bel a kisi phial hi mai lo deuh guai. I khuh lo zong nat ci ta dai ven. Bukkhu hong thuah lo ci ni maw hi na. Tua na om, siavuan pa nang dongdong inah ka thu teng ka gen leh. Tua leh nang bel um a huai pian ci hong ci inah, nang dawt to ziau e. Na ka hong sit inah, a nang positive ve le hong ci, ehe ci. Tua cianga lungsim khat kidang pong mawk e. Hi na ai zong, kei khuh lo maw, khuh lo. Tua ciang, ka sisan pongman pai, ci mate, ka va khempeuhte pongman ai cianga lumsak lo. Tua hi kei in hu khawng kisap khawng le bel lawmte lumsak suak ding dan hi. Hi na hong ciahsak keng ua, nitak nai 9 kim pua lai-ah, Pa Mang Sa le Nu Niang No in hong dawn inah ciah. Kal khat sung tua banga thuak hi na. Lamdang mahmah, tua laitaka ka lungsim sungah, ka thuak ka lup komkom ka lungsim sungah ka lasak pen bang hiam cih leh, bale tua i la tomno ah, lungdamna ko dik sim lo, leibat dang ken nei nawn keng a ci pen. Tua bekbek ka lungsim ah ngom e lamdang. Ka koi ci dana le ci. Lupna tungah lum ngiungeu, lungdamna ko dik sim lo, leibat dang ken nei nawn keng cih pen ci inah. Khuanung ngaihsutsut, ka lu ka phot ding ka ngaihsut ciangah, Topan ka lungsim sungah thakhauhna hong guan hi. Amen. Mi tampi takte inah a sihna uh mate. Hih Covid hangah mi tampi takte a nuntakna uh bei inah i dukuan kikhen, nu le pa kikhen cih tampi tak om inah Topan hihte khempeuh nawk zawh nading thakhauhna hong guan inah. Ka lungsim sung tawng na nguan uh Topa hoihna, lungdamna ko ding si bekbek Topa ka lungsim thakhauhna hong guan hi. Hih la ka sak tak ciangin ah bang tampi tak, tua ciangah i Christmas khawng zong lung bale ut mahmah, en nuam ngaungau ci ni maw. Video phone limlim ki-en thei lo i ciang, lutang na lo i ciangah en thei lo inah, hong inah hubok, hubok sa ngai ci dan. Mi tampi takte inah hih bangah a sih theihna uh mate, nuntakna bei theihna pen kei Topa inah, kal khat sung bek thuaksak ci ni maw. Inah maisak dih vo, lungdamna hi. Hin, tua dan a tua ka la, ka lungsim ah hong suak la bang pen, a tang nihna bang, bale, hong veh, natna in kei hong tuam a, hong veh ding ka neih loh lai mate. Toto in na dam zo hi, hong cih man ka dam siang ta ci inah. A la tang bang ngaihsun ah, toto in na dam zo hi, na dam, hong cih man ka dam siang ta ci napi inah, lu nangawn zong tang ngam lo cih khawng zong ngaihsun e. Ahi hang Topan ka nuntakna sungah mate ama tha tawh thakhauhna hong guan gige ahi lam. Topa kiang bekah lametna om ahi lam. Ama tungah lungdam kohkoh ding bek ahi lam Topan tel, citak hong telsak mate. Ina, Topa tu zong lungdam mahmah ing. Ina, ka ngaihsut tampi tak kilaih. Nidang a hileh biakinn ah kikhop khawng ka pai ciangah, ci mai leng music tum man, tavuan kiseh man khawng ka pai hun a tampi om ahi ve. Hi na, worship khawng makaih ciang, worship makaih ciang bang bel a tangtang om zaw deuh in, ki-apna om zaw deuh, Pasian lunggulhna tawh kipai hi na. Tua lo bang ka pai hun, Pasian biakpiakna ka pai hun pen a mawkna, lunggulhna om vet lo a ka pai hun tak na ci a tham ahi ve. No zong na tho cu tam thei lo kei bang. Hi na, hun ngah man zong hi, tua ciang, music kiseh man khawng zong ka pai hun tampi tak om na, tuate khawng Topan tampi tak ngaihsunsak hi na. Aw, Pasian, ka Pasian phat dan nangawn zong kei le kei zong khat veivei a thei lo. Ka phat nangawn zong khat veivei a ngaihsun kha lo ka hih lam khawng tampi tak telsak e. Tavuan a ya ka pai hun khawng zong tampi tak omsak. Hi na, Topa in ah tavuan a za in pai nawn lo ding pen hilh, citang hilh ta hi ve tun. Amen. Bang thupha i sang kei zong bangbang ah lawhcinna i ngah kei zong in ah Pasian pen phat ding a kilawm ahi ngetna. Hih bangah i khut tat theih nangawn zong Pasian thupha ahihna mate. Nu in Jesu nong in i cih khawng zong Pasian thupha ahihna. Amen. I dianna, hih bangah i kiheihna, i tut i siat theihna khawng zong Pasian thupha ahihna pen tampi tak, hong kei le kei limlang a kian dana tua ka lup sung teng pen tang zo lo hi mah ta se leng Topan limlang dana hilh, thu hilh, tang hilh, tampi tak hilh dang mu kha. Ina, a tawm lai ciangah ka lungdam mahmah na Topa tungah bang lai hiam cih leh, kum thak sung kikhawm phial mah leng zong, kolahala teng tawh, ciamnuih teng tawh ka hun bei lel dinga, aw Topan kia dinga thu hong hilh nop, hong lah nop, om a lupna tungah kal thum sung bang lumsak ai ve maw cih pen tel pan e. Amen. A hoih, ka lupte hang ka thuak laitak ka thuak sam hang ina, Topan deihna nei hi ding hi cih pen bel ka thuak cih, ka nat cih la kipan bel ka lungsim ah om pah hi. Tampi tak, limlang dan ka nuntakna, ka Pasian min phat dan zia khawng, biakinn ah ka pai ciangah Pasian min ka phat dan zia cih khawng pen Topan tampi tak hong hilh thakthak maw. Hi na, a mawk, a hawmpi ah ka pai hun tam lua a na hih lam khawng tel thakthak e. Hi na, i Pasian pen phat ding a kilawm taktak ahi mate. Kilawm bang ei i phat zo kei amah pen phat ding a kilawm ngiat hi mai. A tawpna en i phah khak kei leh Topan suangtumte nangawn a kikosak thei mate. Tua hi ciangah tua hi a ta lian Pasian i phat khak pen, i damna tawh i phat khak pen na kham phat mahmah hi hang mate. Cih pen tel thak ci ni maw. Ina Topan tampi tak tel thaksak ahih manin ah, natna kawmkal ah mi tampi takten sihna kahna, tua laitakah wa Hallelujah chorus, bale, wa sang, Sia Sangpite maw i pakale. Hallelujah, Sia Sangpite Kawlgam a Hallelujah Center, Worship Center, ina. Tuate a khat hong pai ina, tuate a khat ken hong in, hong kha ina, a thulu pen, mi a kim lo Christmas cihna khat ema thulu khat. Lu masong nei Christmas cih khat pen om ina, wa a sudawte khawng, hon khatte khawng amau interview kei e. Ina interview, thudotna khawng dong ina. Tua tengah tampi tak pen lu masong nei Christmas a cih pen hon tampi tak na na zang mawk uh hi ve. Hi na tua kawmkal ah tua khawng za kha kai ciang a laisai. Mite a dingin lu masong nei Christmas, a nu uh, a sanggamte uh, a pate uh tampi tak sihna mate, lunglen khuangaihna tampi tak tuak. Hih Covid hanga, Covid hanga lunglen khuangaihna tampi tak, lu masong nei Christmas cih nangawn thulu tawh bang minna om liang napi in, Topan sih theihna pen, a tawp sih theihna tampi tak kawmkal ah mate hong thuaksak hangin ah Topan damna hong pia kik cih khat pen ka lungsim ah phawk thakthak ci ni maw, Topa hoihna muh thakthak ka hih manin ah. Tuni in ah zong ngap siang nai lo, ka khut khawng bang tun ling dikdik ta e. Hi in ka lung bang am lai maw, ka lu zong na lai hi in, a hiang Topan damna hong pia ahih manin ah, note mai le Pasian mai ah Topa hoihna, lungdam kohna hong nei hi ing ei, lungdam ei leh.